COVID-19 लेखिद्रबसिंगी पोलोइबगी सेनफम सरकारना पुथोकलगनी हाना पोलोइबदा लौकिबा सेनफम रिफंड तौरगनी हेल्थ डायरेक्टर COVID-19 गी मियामना का हेना थोइना मिपाइनिंगाई ओइदे सरकारना लाइना असिदगे ngaktoknabagi section thawrangsing ningthina paikhatuna laksinduna thamle COVID-19 positive oiduna laikhidabasingi poloibada changba senpham health department na puthoklagani hana district administration singna positive oiduna laikhidabasingi poloibada laukiba senpham adusu refund tawnabagi process paikhatle haina Manipur Sarkar gi Health and Family Welfare gi Director Dr. K. Razona Phongdokhre Chayol khudingi pangthokpagumna ngasi Manipur Sarkar gi Directorate of Health Services amasung National Health Mission ani na punna sinduna COVID-19 update ki matangda Lamphel Parta leiba Medical Directorate ta pangthokiba pawmisinga unavada Director Dr. K. Razona makatana hai Manipur gi ching amasung tamgi mafam kayada COVID-19 laina laichadagi ngaktoknabagi akanba section thawrangsing paikhatle Director Dr. K. Razona hai handakta by election pangthokiba Imphal West District ki Wangoi Kendra da hauzik mai pakna COVID-19 gi test sathare ngasidagi Thobal District ki Lilong Kendra gi mafam kayada mathang COVID-19 gi test pangthokpa haure hayengdagi Wangjing Tentha Kendra gi handaki mikhaladуда mi yamna ka hena tinduna meeting na chingba chathakiba mafamsing district singi deputy commissioner sing tanaraga COVID-19 test tawnaba honare athuba matamda handak by election pangthokiba Kangpokpi district ke Saitu Kendra gi oinasu COVID-19 gi test pangthokpa hauragani haikhi COVID-19 laina laichatagi ningthi na ngakthoknaba sarkar na handakta oximetry lising mari rom laire madugi manungda oximetry lising ahumdi district hospital singda amasung asa worker singda piba Houkhre hauzik oximetry lising amaromde balance ta thamli haikhi oximetry sing ase hauzik COVID-19 gi home isolation tawriba sing layeng bada asa worker singi kuthang da seasonary miyam na COVID-19 dagi ngakthoknabagi chana pathap COVID appropriate behavior sing ningthina face mask upa khutsa toina sapona second ni furom changna ising da khutsa hamba amasung miyoi amaga fit taruk lapna leiba hairiba singak na chalawadi COVID-19 na nahandaba amasung changhandaba ngamgani hairiba COVID appropriate behavior sing ase yamna toina miyamda ningsinghanba mathau tai miyoi ba ikhoi ase yamna kaukjan thigalle adubu COVID-19 gi hidak puthoktriba phauba amasung puthoroklaba matungda phauba hairiba thawong sing ase ngang na chatpa mathau tai haina Director Dr. Razona Phongdokhi mahakna makhatana hai COVID laina ase kuina sahi amarom phajilaklabana miyamna mask umningdaba miyoi amaga nakna sangsilaga wari saningba kaya toina chatharaki hanjin asigumba behavior sing ase chatnaba miyamda khanghanba mathau tai sarkar na amasung press media na miyamda COVID-19 dagi ngakthoknabagi chana pathap sing kayarak hanna hairagasu masibu ngakna chatigadaba miyamna ningthina ngakna chatragade COVID-19 laina dagi kaidawnungda thingba amasung ngakthokpa khak ngamloi COVID asi matam khara miyoi baga loina duna laikhigani COVID appropriate behavior sing ngakna dumag satminakhisi Manipur da hauzik phawbada COVID-19 gi positive case ase lising kunithoi ga samnga ga nifunipan ne masigi manungda recovery na lising taramapan ga chamri ga kunthra ga mathoi ne hauzik active case masing na lising aniga chanipan marfu taruk leide sibagi masing na saniga kunthra ga nithoi sukhre aduga hauzik home isolation tawduna leiriba masing na chanipan ga supna mapan ne hauzik phawbada COVID-19 na sibagi chang ase laibak phabadage haukhiba numit kharani asida hantharakle by election Mayoknakhiba Lilong Kendra ge Khekman da COVID test Houkhre miyoi Ayamba Thorak-u Yakhidre handakta Thobal district ki Lilong amasung Wangjing Tentha Kendra ani da pangthokhiba by election aduda Kendra ani asida COVID-19 paksana sandoklamba yai haiduna madudagi section thawrang oina ngasidagi Lilong Kendra gi manung chana leiba Khekman da Thobal district ki medical team anina COVID-19 antigen test tawba Houkhre adubu ngasigi Khekman jila kaithel ge community hall da pangthokpa antigen test tawbagi kem aduda miyamna tholaktavadagi medical team sing khudong chadaba mayoknare miyoi chamnga test tawnabagi pandamda ngasi ayuk pung 13 tabadagi nungthil pung 3:30 taba phawbada nupa 13 amasung nupi ani yauna miyoi 13 khaktang test tawba thoklakhi
Makhoi loinamak negative oikhe ngasi pangthokliba test tawba aduda medical officer oina saruk yakhiba doctor amana phongdorokpada ngasi test tawnabagi medical team ani ayuk pung tara mathoi tabadagi mafam asida thungkhi adubu mi amata tholoktabadagi nungthil pung ani tabada test tawba haukhe nungthilgi pung 3:30 taba phawboda mioi 13 khaktamak test tawri haiba wafam phongdorokhe leng on the part manipur gi puwariga tatna thanaba yadraba mafamni MP Dr. Ranjan Assam da khundariba Manipuri singi khudong chadaba phibam sing yengsinnaba numit humni gi khongchatta hojik silchar da leiriba Manipur gi Lok Sabha gi MP Dr. Ranjan na ngasi Borkhola constituency ge Masughat Gram Panchayat ke Khoirel Nongpok village da leiba yamna itihasik oiba leng on the part ta chatuna khurumkhre part asiga mari leinaba wafam sing phongdokladuna Ranjan na hai leng on the part ase Manipur gi itihas ka tatna thanaba yadraba mafam amane ningthau masa singna ningthau khubam munabagi khudong chaba lauduna awasing na Manipur da landaraktuna sahi taret khuntakpa matam aduda ningthau Gambir Singh amade Narsingha anina British ki mateng laudringai gi mamangda awasing bu Manipur da gi tanthokpa ngamgadra ngamloidra haibagi changyeng oina wasak amaga loina na part ase leng on the sitki amade part asigi mapanda Manipur imagi damak awaba kaya khangkhibagi wari sing lei haikhe ngasidi lamdam asigi mioi singna part asibu laifam oina ira naduna masigi saktam mangdanaba honaramba ase nungai lakadoriba mirol singbu part asigi manamda ningthina khanganabagi damak part asibu heritage oina sengbatnaba Assam lengak taksilagani haina MP Ranjan na phongdokhe tungda All Assam Manipuri Student Union Helakandi district na sinduna MP Ranjan na Assam ki khongchata lakpaga mari leinana Galiparda pangthokpa mifam amada saruk yaraduna MP na phongdokhibada aikhoina Manipuri ama oina Manipur gi saktam mangdanaba honavada imalon haibasi yamna maru oi lamdam asida leiriba Manipuri khudingmakna imalon yokhatnaba honase mahai tampham sangsingda imalon tamnaba honabada aikhoi khudingmakna achauba thodang lawminase aikhoi marakta imalon tamningdaba yawraktuna mot manadaba leiraklabadi aikhoi gi apamba phangba ngamloi aikhoi masel gi marakta mot manadaba na maram oiduna aikhoi gi apamba phangdaba matamda mingonda tainagumse barak tampakta khundariba isilinau sing nungsi sanana leiminaduna aikhoi gi saktam kanduna chakholansi haina phongdokhe Manipur da thokhiba sahi taret khuntakpagi thokdok aduna para ama oiduna adugumba thokdok amuk hana thoktanaba aikhoi masel nungsinaba puraktuna amaga mateng pangnarabadi hena chakhotpa purakani haikhe Myanmar gi museum dasu mitei singi khusu khulai amade atai polam kaya thamlibase scholar singna thijinbada kanabo oigani haibaga loinana mafam sing asidasu leiriba architect kayanasu thijin humjinduna ningthina thamhaningbagi apambasu MP na makata na phongdokhe tongan ba sangstan kayana pisilakhiba memorandum singi matangda palladuna mahakna miyamgi apamba sing ase thabakta onthokningi adubu hojik malem pumbada mayoknariba COVID-19 gi laina laichana maram oiduna laina asi thengnana bahonabada Prime Minister Narendra Modi gi pautak makhada National Disaster Relief Fund da MP Local Area Development Fund sahi anigi oina sizinakhiba asina awaba ma oire adu oidabasu angamba thakta miyamna pamliba sing ase kharada oidabasu ningba thunghanaba honaba yaba honagani hainasu mahakna makhata na phongdokhe ngasi pangthokhiba thoram aduda lamdam adugi tongan ba mahiroi singi sangstan sing ahal laman amade lamdam adugi luchingba kaya saruk yakhe Armenian force na sinakraba territory da Azerbaijan gi lanmi changchinba Houkhre Armenian force na sinakraba territory da Azerbaijan gi lanmi sing changchinba Houkhre haina official source amana phongdokle Azerbaijan army gi unit na Agadam region da changchinba Houkhre region ase ceasefire agreement amagi matung inna Armenian force na Azerbaijan da sinakraba territory ni sayol taruklom chupna separatist region oidiba Nagorno-Karabakh ta akanba mawongda khut thokna duna laklaba matungda ceasefire agreement amana la lepkhibani Nagorno-Karabakh separatist region ase maru oina international gi oinadi Azerbaijan gi territory oina khangnaribani adubu region aduda lairiba ethnic Armenian singna hairiba lamdam ase control tawduna lakhibani mamang sayolda Russia na broker oidaga chathakhiba ceasefire asina maram oiraga Armenia na Nagorno-Karabakh ki manak nangna leiriba mafam khara
Azerbaijan-da sinakhre. Masigi manungda Agadam territory-su amani. Nagorno-Karabakh region ase Azerbaijan gi manung challe adum oinamag ing 1993 loisinkiba separatist war gi matung tarakpadade Armenia na sogatpa ethnic Armenian force na control togduna lakhrabani. Lal aduda Nagorno-Karabakh khakta natana akoibada leidiba lamdam kharasu Armenia gi makutta takhi. Handakta nahongnana September gi tang kunga tareta khut thoknabagi thokdoksing satharakibadagi Azerbaijan na Nagorno-Karabakh ki Susa city bu kudum chansin khravani. Mamang sayolda sathakiba ceasefire aduna hingsagi oiba thawong-sing lepkhre. Azerbaijan gi oinade lal mai pakpagi harau tayamba udladuna thoram pangthokkhre. Loinana Armenia gi oinade paksana protest tawbagi khongjang sangsilli. Armenia gi lambi sarakta masing yamlaba miyoi-sing thoraktuna Prime Minister bu pham thadoknaba dabi tawri hairi. Sayol taruklom subna songnakhiba lal aduda Azerbaijan na mai paktuna Nagorno-Karabakh ke Susa city bu loksinkhibagi thawong adu yaningdaba uladuna protest tawbagi khongjang adu sangsillakhibani hairi.